Kunesi silingo, kunesi silingo apha emsebenzini ndiphathelwe sona, siphatha abantu kakubi. Abantu bayakhala ngawe emsebenzini, uyabagxothisa, ubaphethe kakubi. Nezithende ezimnyama ingathi zezenyawube, lo sisi ushixizayo uvakala ngezinqi xa esiza lo bhuti unezihlangu ezikekeleyo, i-boyfriend kanonkala. Kuyakhalwa ngawe, kuyakhalwa. Sisithunzele sitheni esi esinekonsi ezinenjibhabha sigxothisa abantu emsebenzini? Soze kum, soze undiduna, uzondiduna, awuzundiduna mna, soze undidune mna. Uyawufika endlini yakho kugcwele imigodo, izicuku ngezicuku, izicuku ngezicuku zemigodo ziyahlabelela, ziyahlabelela, ziyazukisa. Iyakhala imigodo endlini yakhe ithi kuyawuze kube nini na singaphitshwa kulo mzi? Koze kube nini na singaphitshwa kulo mzi? Ndithetha mna ngabantu abenza amayele. Abo bantu yawufika kumdaka emizini yabo, zizicuku. Soze ndiphathwe kakubi ngumntu emsebenzini mna, soze phathwe kakubi ngumntu emsebenzini, noba ungubani, noba uyi-supervisor, noba uyi-supervision, hayi kum. Soze, noba ungubani, soze undiphathe kakubi emsebenzini mna. Uyaxoka. Noba kuthiwa ungumphathi oneendlebe ezinkulu, onamadola anesifuthufuthu, anefithithi, hayi apha kum. Yiba nendlela othetha, ungavele wehle ingathi uyikati.